Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Taerugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Ni Peri Pating, kan dagiti gagayom na. Amo ni Peri Pating nga iso, kat maysa apating. Barakan kwa na, iso ti ari iti baybay. Awan ti mabalin ang makasingakan kwa na, nukasta nga aglanglangoy. Isakmol na ti uray anya ang makita na nga aglanglangoy, iti baybay. Takastoy mat ngamin ti araramidon dagiti kakabsat na. Nalastog ni Peri Pating. Kat uray dagiti babasit nga ikan iti baybay, pakaragsakan na ida abot-bot ngan. Iti maysa nga aldaw ka. Makapakingtot ka mat Peri Pating. Urayak lang nagnirbiyos. Oray ka la, pimusyaw. Kastawo na yabutang mo. Asino kumamat ti saan nga mabutang? Itikaskan ka akadakkel apating. Anya itayon tinagan mo? Risa, tinagan ko. Apay anak basit ka. Apay adamagam dayta. Kastoy nga ron di nakaparaswaan. Amom, risa nga ikan. Mabisbisinak. Anya? Mabalin ka di akanan ka. Imbagla apamadpad ko itibisin ko. Tiliwan ka. Saan? Saan? Masyan ka kanya, Peri Pating. Agayam ta. Saan na kumaakanan? Mangkita ka itidakdakkel nga ikan. Amabalin mo akanan. Saan asya? Abay kumasuruan na. Tiliwan ka. Masapul ang makatayo ka ni Peri Pating. Saan ka makadayo kanya? Surutan ka lang ta sa di naman ti papanam. Isapay ko ma. Tada! Isapay ko ma. Tadinak matiliw ni Peri Pating. Maminsan naklang akaram ka man na ito. Gapo iti kinabasit ko. Sino ka lala? Balina. Balina day. Parkamutlatan. Balina. Gayong mabalin na. Tiliwam day tabasik nga ikan tapag kuduan ta. Huwam latan. Kurang pa'y kanyak day ta. Kayat mo, at iliwag parakan ka. Sige man, gayong mabalin na. Naskan ang malibasak na ito na ito. Sige. Napananan. Kunakkan ka tiliwam. Nalibag tinanom itimay ka. Jakon amo no sa dino tinagturungan na dyan nga ikan. Sayang. Ano samkit tentikas niya kabasit. Agbiro kalangan itinakdakal. Mapana ko nagkalap ijay baybay. Amok nga do ti makalapam italakay. Sapay kuma. Tapno adumat ti mailako ta. Sige, lalaingam tagkalap. Sapay kuma. Tadadakkel nga ikan ti matiliw ko. San ka nga awid no basit ti nakalapam? Anya. Unay kamatan. Kayat ko nga rod ti ado a kwarta. Di nakpaayon lakay. Iso sige, mapankan. Una yan na, banog ko naglibas. Linibasak ngamin, dabalin na kan pating. Kunak no matiliw dakon.
Imbag, taado tinakan ko. Iso anak ka lang uyak nga madayo kadakwada. Ha? Anya day chay? Tao ti makita. At tama na no may agkalap di bye-bye. Masapol alisyak. Natiliunak to'y mangalap. Unay matamalas kun. Natiliunak kitinday to'y amangalap. Anya nga tiaramidag. Insublinak iti danong. So siguro nga insublinak iti danong. Tabasitak nga ikan. Ay na. Agyaman ako, nay. Agyaman ak. Insublinak iti danong. Mayat matgayam ti basit. Dakkel ti maitulong day ta abanag. Ta insublinak iti danong. Awan tinatili mo nga uray maysa. Awan, bakit? Anyamot daytan. Anyat serbi manapan nagkalap ngay no awan tinakalapam. Agsubli ak tumanen. Adunton ti maalak. Unak man no nalaing kang agkalap. Sa anak analaing ita. Agsubli ka, taing kagkalap manan. Anya, pagsubliin nak. Kunak matkan ka di kagaw-awid no awan ti makalapam. Nabanuga kon. Agsubli ka! Wan, agsubli akon. Peri pating. Amom ka di tinaskan nga aramidam. Tap no makatiliw ka iti ado kan dadakkel nga ikan. Anya ko madayta. Ikaya ba ni manang mo apating? Tadakdakkel nga iti sika. Sana ya. Wen. Talo tayo. Abapan agtiliw. Tapno ado ti matiliw tayo. Wen anya. Ala. Ikaya ba? Apay nga itanak lang nga yaban. Mabisin ako. At ado ti matiliw tayo. No sumurot ka. Mala. Intayo nagtiliw iti kadun tayo. Sige. Balyena! Ayan mon! Balyena! Ada ang ditoy. Mala. Manang ko apating. Agkukuyog tayon kadagayam ko abalyena. Sige. Ada la itilikudan nyo. Siya kunti umuna. Tasak ti kadakkelan. Ngam at tamakitak. Siya kunti umuna amang tinayo. Makakalapak nga ta ita. Adu nga ta ti matiliw ko. Tapno adat mayawid ko. Sapay kuma. Tapno sa anak manen a pagsublian ni bagat ko. Naungat at talaga no awan makalapak. Ha? Kasla adda mariknak ah. Makatiliwaksan iti adu ita. Adu ti maiyawid ko. Tapno naragsak ni bakat ko. Unak man no ado ti matiliw tayo. Akanon tayo. Ne. Anya day ito'y tumtumpaw ditong bye-bye. Anya dayta balyena. Amo ka nalalaing ka. Sungbatam ti saludsod ni manang ko apating. Anya ti sumbata. Anya dayta tumtumpaw. Dayta. Anya dayta. Anya gaminan. Awan kadi kada kayo.
ti makasumbat iti saludsud ko. Oh, balyena. Agur oray kami iti sungbat mo. Dakkelak. Ngamjak amo ti sumbat dayta asaludsudyo. Kunak man no nalaing ka. Agdamag kayo langan iti sabali. Saan na dayta? Tanarigat asumbatan. Sana makakuti. Oray siya. Anya tinapasama. Tas nanapal ko tayo iti. Anya na to'y. Anya ti mapasama. Jak mo. Panunot kayo adwa. Agpanpanunod. Ah. Ngamjak mo no anya na ito'y balkot ka na tayo atala. Sigurado ang nakatiliwak iti adu nga ikan. Angam, apay ajak maingato. Nagdagsen unay. Jak kabaalan. Nasayaat ko ma, no nagayabak iti kadwa. Tapno sa anak ang marigatan ang mangingato kadag ito'y natiliw ko. Jak maingato at talaga. Nadagsen. Anya na ito yung mapaspasamak ka na tayo. Saan tayo makatayo? Kitaan nyo. Adda lumapas nga ikan. Jay basit nga ikan na kinamat-kamat ta pere. Niri sa ikan dayta. Ayan na. Naglamang ijay dakkel abato. Kaslada kabutang na. Abutang na tayo. Nagdadakkel tayo. Ayaban nyo. Ayan mo. Basit nga ikan. Apay nga yaban tayo. Manang kuwapating. Matulungan na tayo dayta. Ayun anya. Sige tayo ba. Risa ikan. Gayem. San ka kumangaglamang? Ay! Abot-enak ka na kayo! Nagdadakkel kayo! Diliwandak tumanan! San da ka tiliwan? Kasano ko maamatiliw na ka. Kat nabalkot kami. Saan kami makakuti? Tulungan na kami kuma. Isuati kaglembang. Amoy ka di! Noan niya tinapasamag ka na kayo! Ibagam, tasaan ama ibaga, dagito'y kakadwaw. Iniliw na kayo! Tila kay amang ngalap! Tiniliw na tayo. Kat ilako na tayo. Kanibusanan tayo. Risa ikan. Mabalin ka di at tulungan na kami. Habang panunod ka, lukasano na ka mamatulungan. Mabalin kayo at tulungan! Sige man nga rod, tulungan na kami. Iti may isa a kondisyon! Anya dayta kondisyon. Saan dak katiliwan? Wano si daan no makita dak? Anya. Mayat ka kaditi dahi ta kondisyon na pere. Apay kit din asan. Umanugot tayon, tapno waya-wayaan da tayon ditoy. Sige. Umanugot kami. Risa ikan. Ikayat ko, bye-bye andak lang aglangoy. Itis adi naman apasat to'y bye-bye. Wan. Sige, rukatan na kami nga rodan ditoy. Hangam kasano na ka mabarapatan. Kat awan magpangrukat mo kada kami. Sana gapot tabasitak, kat tagibasitan dak. At damat ka ba ilak, tapno marukatan kayo. Ha?
kagatin na tiikat anang balkot kada tayo. Sige, risa ikan. Kabalam dayta. Makapanok. Uray gaya basit ka. Nalaing ka. Kad amom at tumulong ka dagiti padang anaparswa dito'y baybay. Ne, apay ngay. Limag-anan, dahito ikat. Anya ti mapaspasamak. Ingatok man. Ha? Awanon, dagiti natiliw ko an nadagsan. Anya ti napasamak. Oh, saan ang mabalinda ito eh? Napanandag iti natiliw ko. Nakarukat tayon. Makapasyar tayon. Awanan tirumbang na pagdanagan tayo. Nagrag-ragsak kayon. Tapay, manang ko apating. Dakas. Nawaya-wayaan tayon. Isorumbang agragsak tayo. Nagyaman kayo kadikin ni Risa ikan anang isalakan kada tayo. Si Kapere, nagyaman ka din. Nalipatak mo't tinagyaman kinirisa ng agpaiso. Agsubli tayo. Kabirukan tayo ni Risa ikan. Tapno agyaman tayo kon kuana. Sige. Birukan tayo ni Risa ikan. Risa ikan. Nasaya ata nakita ka dito. Apay, Peri, pating. Ada ka di ibagayo. Kadwak damanang ko apating. Ken, tigayem ko abalin ha. Kaya't mitagyaman kan ka. Kwan, agyaman kami. Gaputain salakan na kami. Day tatipod no Risa ikan. No saan agapukan ka. Natiliw da kami kumanda jay amang alap. Agyaman kami kan ka. Risa ikan. Awan anyaman na, Peri, pating. Apay ngagmay maysa ka. Sumurot kan kada kami. Kaya't dak ngay surot, uray pasita. Saan kami ngagpilpili iti kayemi Risa ikan. Iswa sumurot kan kada kami. Kanwa da mga ramid kang kaititakas. Tulungan na ka man. Sige, sumurot ak ngarod kada kayo. Katsipod idin ubing, nagpapagayaman dari sa ikan, ubing pating, manang pating, peri pating, kandag iti daddo mapay nga ikan, iti baybay. Katno kasta nga adamang ngalap, amakadanon iti ayanda, agpipin na kaamuda, tapno makaliklik da, kat awan ti maisagma kadakwada. Kat naamiris da, ati gayam panaggagayam, kat saan amarukod iti kinapintas ti kulor, kan langa. Bueno, obing ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot?
Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.